Madam, patient with am, e go change. Make we dey go, no wahala. Na God go bless una, yeah. Thank you very much. God bless una. This man. No, you dey delay me, abeg. I no dey for that one wey you do so. Hey! This man. I be small pikin you go dey. Funny people. No, you see the way you dey talk nyaku nyaku nyaku. Even dey try make I show you love. See the way you dey talk nyaku nyaku nyaku. Which kind human being you be now? Which kind yellow you wan show me? Na because you see food wey you dey chop, that is why you make noise. I also go make money, make I take buy food, I chop. Then you say make I dey chop the food with slow motion. Na go dey make you dey chop anyhow. I blame you. Go sit down, jare. You hear woman. I no go chop room for remain for you. You be goat? Abi you be cow? See the way you dey chop nyafa nyafa. Eh? Yes, I be goat. Greatest of all time. I'm proud to be a goat in my family. Thank you very much. So, you never carry me. Your husband dey chop. You never carry me. You don carry two. Yes. Abi? Come on for here. Come on for here, idiot. Something dey do you. What? Carry your akpu dey go. Koro koro coward. You see, if you don't give me akpu, I'll go buy garri, make eba for house. Now you carry kitchen. Wetin dey worry you? Wetin dey happen for here now? Which kind fufu and soup love be this one? Make una ask my useless wife o. Ask my useless husband. Useless couple, what is the problem? My brothers, thank God say una come. Imagine woman wey I pay for her head. Woman wey be say she dey bend down dey piss. She dey give me control on how I take chop my food. That kind thing good? Madam, what is the problem? See me o, my brother. I dey try just dey romantic to my husband. Make I teach am how to eat. He go dey eat chaku chaku chaku. In case I take am out now, make he go dey, make he learn how to eat. So make he no go dey disgrace his family. Abi? Then he begin dey follow me quarrel. 70 years old man. No. If thief no get shame, shame go catch who get am. Yes. So, Oga, you sef, your own dey your body. Ah, you sef dey try dey listen to your wife now. Wetin you dey do? No be bad thing im dey tell you. Try to dey coordinate yourself, dey chew the like responsible person. Okay, if una go out now, una come be like say dey disgrace the family. E no good now. E no good. E no good. Una be husband and wife. Make una dey try understand una sef. Nobody perfect. Yes. Nobody go arrange your home for you. Exactly. You sef no dey chop chaku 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 again. You no be goat. You hear am? So leave chaku chaku eating. Okay. Abeg, thank you very much, my brother. Madam, patient with am, e go change. Make we dey go, no wahala. Thank you. Na God go bless una, yeah. Thank you very much. God bless una. This man.